Hola, soy Marcela y en este tutorial les traigo una hermosa pareja de gatitos ideal para decorar una torta de boda o hacer souvenirs. Recuerden que todos los materiales y medidas se los dejo detallados debajo del video. Arrancamos convirtiendo en cono nuestra esfera inicial para hacer el cuerpo de la gatita. Rodamos en ángulo para estirar la forma. Aplanamos la base, rotando el cono sobre la mesa y bajando los bordes. Hacemos un orificio profundo en el centro y ahuecamos un poco la base. Este tip también se los expliqué en el video de los gnomos de verano. Permite que la pieza se seque por dentro y evita que se forme una panza en la base, otorgándole un mejor apoyo a la figura. Una vez que tenemos nuestro cono liso, le vamos a dar forma con cuidado de no marcar demasiado la superficie. Afinamos un poco el cuello y pulimos la forma para que quede lisa y pareja. Nos tiene que quedar con forma de S. Para hacer la cabeza partimos de una esfera, aplanamos su centro rotando sobre la mesa y con los pulgares empujamos para darle volumen al hocico y a la vez marcar el sector de los ojos. Redondeamos y pulimos la forma. Y con un pequeño bolillo hacemos los huecos para colocar las perlas. Recuerden presionar bien para que queden dentro de la porcelana al nivel de la superficie. Marcamos suavemente un orificio para la nariz. Hacemos una bolita, pegamos y acomodamos. Hacemos un pequeño hueco en la parte inferior para insertar el cuello. Colocamos pegamento y de esta manera nos va a quedar sujeta al cuerpo. Si prefieren, pueden colocar un palillo o un pedacito de alambre para unir las partes. Formamos las orejas con dos pequeñas lágrimas o gotas. Las aplanamos con una herramienta y cortamos la base de manera recta. Colocamos pegamento y las ubicamos en su sitio, presionando para que se adhieran correctamente. Hacemos un choricito de 10 centímetros de largo para hacer la cola. La colocamos por delante también en forma de S
para que al juntarse las dos figuras formen un corazón. Adherimos con pegamento y por detrás fundimos con el cuerpo. Hacemos el cuerpo del gato. Aplanamos la base. La perforamos y ahuecamos. Estiramos el cono de manera pareja. Afinamos el cuello y le damos forma de S, pero en este caso invertida, para que coincida con la forma de su pareja. Hacemos la cabeza de la misma manera que hicimos con la gatita. Buscamos la nariz. Pulimos la superficie. Colocamos los ojos. En este caso pueden ponerle perlas amarillas, verdes o celestes. Ahora con porcelana blanca vamos a estirar un choricito. Lo aplanamos parejo, no más de 1 centímetro de ancho y no muy grueso. Con el palote lo estiramos bien fino para formar la pechera del gato. Probamos. Colocamos pegamento. Acomodamos sobre el cuerpo. Retiramos el excedente y pulimos los bordes. Con lo que nos sobró vamos a hacer la mancha blanca de la carita. Cortamos de forma triangular. Probamos. Adherimos con pegamento. Y acomodamos la forma fundiendo los bordes.
Unimos la cabeza al cuerpo y hacemos una pequeña marca para colocar la nariz. Hacemos la cola de 11 centímetros de largo. Colocamos al frente formando el medio corazón. Fundimos en la parte de atrás. Hacemos las orejas con 2 gotas pequeñas. Y con una herramienta ahuecamos para darle forma. Cortamos la base de forma recta. Colocamos pegamento y adherimos a la cabeza. Ahora vamos a hacer las manos. Para el gato vamos a unir ambos colores de esta manera. Humedecemos un poco la zona de contacto y haciendo presión fundimos los bordes. Si quieren, también pueden hacer la cola de esta manera. Formamos un choricito de 5 centímetros. Afinamos bien la punta para poder enroscarla en forma de espiral. Doblamos el codo y redondeamos el hombro. Probamos y con un poco de pegamento colocamos en su sitio. De la misma manera hacemos las manitos de la gatita. Estiramos de 6 centímetros de largo para que nos queden más finas y delicadas.
retiramos el excedente y fundimos. Con una tanza fina vamos a hacer los bigotes, 6 para cada figura, de 3 centímetros de largo cada uno. Con una herramienta de punta fina o un alfiler, hacemos 3 orificios a cada lado de la nariz y colocamos los bigotes. No hace falta colocarle pegamento porque en el interior la porcelana aún está fresca y eso va a hacer que queden adheridos. Una vez colocados todos en su sitio, recortamos las puntas y acomodamos. Y hacemos un moño al gato, con una pequeña esfera aplanada para el centro y 2 pequeñas gotas a las cuales vamos a aplanar la parte redondeada. Las pegamos en su sitio y pulimos la forma. Por último vamos a hacer pequeñas flores. Para utilizar cortantes tan pequeños debemos dejar orear bien la porcelana. Con un bolillo pequeño acocamos los pétalos y luego el centro de nuestra flor. Necesitamos hacer en total 8 flores. Con un cortante de gota vamos a hacer hojas. Vamos a necesitar 6 en total.
Acocamos la parte redondeada y estiramos hacia la punta. Colocamos un poco de pegamento en la mesa y con la ayuda de una pinza vamos a ir colocando estos detalles en nuestras figuras. Una vez que terminamos con el ramo, continuamos con la coronita. Así de delicada nos va a quedar esta preciosa novia. Por último, vamos a colocar unos pequeños centros amarillos en cada flor. Y este es el resultado, una hermosa pareja de gatos recién casados. Espero les haya gustado el tutorial y los invito a suscribirse para aprender muchas cosas nuevas.